Video yathu ya lero tionesana mmene tingabwerezere picture imene tinaipanga post kalekale pa Facebook pa profile picture, komano tiyipangenso kachikena koma isaluze malikes. Ndiye mosataya nthawi tiye tiyambe. Choyamba tipanga click pali maline atatu pa. Kenako tipanga pa profile pa pamene pabwera zina la account yanuyo. Tipanga click. Tikapanga click mwachisanzo tioneka picture imene tifuna tibwereze. Mwachisanzo tifuna tibwereze iyi imene mukuoneramu in malikes follow. Ndiye tifuna tibwerezepo komano malikes yake akhala omwewa. Fwe kuti enawa alibe malikes aliwonse kwa tifuna tibwereze iyi yakalekale. Ndiye tipanga click apa pa camera apa. Kenako tipanga palipo kuti select photo on Facebook. Tipanga click. Tikapanga menepo tipitano tiseseleka tipita palipo kuti profile pictures. Ndiye tipanga select. Tikapanga select tipanga update. Apa amene ndikuoneramu ya center profile picture yo itapanga ka refresh tuone. Ndiye tiseseleka musimu ndi yalemba kuti just now komano malikes ali chimozimozi mene analili akalekaleyo. Tikapanganso view mene mukuoneramu. Ndiye video yathu inali imeneyi. Ndiye tiye tionanenso ku video ina. Ngati tili ndi funso tiye tifunsepo, panga comment apo ayi tionanenso ku video ina yotsatira.